Podría haber un incendio afuera. ¿No se te ocurrió, supergenio? Grandes noticias. En el zoológico de Central Park voy a hacer unas prácticas. Randy, es genial. ¿Y cuánto te ¿Me pagarán? están llamando? No tendré sueldo. Me pagarán con conocimientos. Bueno, voy a darte el conocimiento de pedir dinero. Michu. Escucha, no quiero que rompas con cualquier otro botones. Au, Michu, me duele mucho, Michu, suéltame. Sí, así es, lo es cierto. ¡Ah! ¡Calambre, calambre, calambre! Au, Michu.